manjadi pasti wajib. Jadi, lah jaleh awak bautang saurang, baru buliah awak marubuahkan sasuatu. Itu syaratnyo. Fala yasihhur rahnu bi ainil maghsubah, maka tidak sah rubuhan dengan benda yang dirampas. Dirampok barang urang, dijadikan jadi rubuhan. Ndak sah. Dan barang yang dipinjam, dipinjam barang urang, suatu rubuhan. Awak bautang ka urang, dirubuhan sasuatu. Sasuatu tu sasuatu yang disalang lo. Ndak buliah. Dan barang yang diambil dengan tawaran, awak baharago jo urang tu. Contohnyo, awak bautang, sudah tu awak baharago Honda. Baharago, saburuak alun putuih lai. Ha, dirubuhan Honda tu ka utang awak, ndak buliah. Menurut pendapat yang asah. Sebab maka tidak boleh, li'annaha, karena sesungguhnya itu yang tersebut, yang dirampas, yang dipinjam, dan yang diambil dengan tawaran, dengan harago, tidak bisa disempurnakan dari harga yang dirubuhan itu. Jadi, kalau rubuhan, bilo lah sampai utang, kan dijua rubuhan tu. Kini barang ko barang yang dirampas, ndak bisa jua. Barang ko barang disalang, ndak bisa lo jua. Barang ko barang yang diambil dengan tawaran, harago baru. Dengan ado akad dia doh. Ndak sah jua. Karena sungguh yang tiga itu, yang tiga, ain yang dirampas, ain yang dipinjam, dan benda yang diambil dengan tawaran, tidak bisa disempurnakan dari harga barang yang dirubuhkan itu. Jadi, kalau marubuhan sesuatu, bila lah sampai janji utang, mako barang nan dirubuhan tu kan dijua. Nah, kini ndak bisa dijua. Barang yang dirampas ndak bisa dijua. Barang yang dipinjam ndak bisa dijua. Nah, barang yang diambil dengan tawaran ndak bisa dijua, karena alun ado akadnyo. Wa zalika mukhalifun li gharadir rahni. Demikian menyalahi bagi maksud rubuhan seketika menjual. Jadi, kalau rubuhan tu bisa dijua, jika utang lah, janji utang lah sampai. Sementara barang nan dirampas ndak bisa dijua, barang nan dipinjam ndak bisa dijua. Indak. Wasani, pendapat yang kedua, lawan pendapat asah tadi, tidak lazim ini maksud. Jadi, kalau ndak lazim, buliah jua. Mengkiaskan dia sani, pendapat yang kedua ini, akan rubuhan dengan yang tiga tadi, di atas apa dikiaskan? Di atas jaminan dia sebagai penjamin sajo. Jadi, kalau nan tigo tu bisa jadi penjamin sajo, jadi rubuhan ndak bisa. Janyo sani ko disamokan. Mano dikiaskan, disamokan barang nan tigo tu jo jamin. Supaya dikembalikan, mengkiaskan dia pendapat yang kedua akan rubuhan dengan yang tiga itu, di atas apa dikiaskan? Di atas jaminan yang tiga supaya dikembalikan. Di barang tu kan, barang disalang kan dikembalikan. Barang yang dirampas kan juga dikembalikan. Dengan jamiah kepercayaan, dengan persamaan kepercayaan. Di rubuhan kan kepercayaan juo. Jaminan kepercayaan juo. Kan samo tu. Tu mako buliah dirungguahan barang nan dirampas, dirungguahkan barang yang disalang, dirungguahan barang yang diambil dengan halimbakkan. Mambari perbedaan yang pertama, pendapat asah itu dak samo je. Dak samo rungguahan jo jaminan. Dengan apa diperbedakan? Dengan bahwa jaminan yang tersebut tidak membawa dia jikalau lenyap kepada mudarat. Kalau lenyaplah nan tigo tu, tidak mudarat doh. Dengan bersalang rungguahan dengan yang tiga itu. Tapi kalau rungguahan nan tigo tu kalau lenyap, nah, itu diganti. Ilang barang nan dirungguahan itu di tangan urang nan manarimo rungguahan, wajib mangganti. Dengan bersalang rungguahan dengan yang tiga, maka membawa dia kepada mudarat, berkekalan halangan yang dirungguahan. Di barang yang dirungguahan dihalang. Karena dihalang, tidak bisa urang nan marungguahan berwenang di barang nan dirungguahan. Dan ini masalah kharajat, keluar dia masalah dari sah, ndak sah. Dengan sebab kata kita dainan tadi. Kan keadaannya yang dirungguahan tu hutang. Nah, jadi, kalau barang yang dirampas, barang yang dipinjam, dijadikan jadi rungguahan, tidak sah. Sebab kata-kata dainan tadi, maka tidak, syarat barang yang dirungguahan, keadaan barang yang dirungguahan tu hutang. Wala yasihhur rahnu bima sayuqriduhu. Tidak sah rungguahan dengan barang supaya akan meminjam seseorang akan dia barang. Barang tu ka dipinjam baru. Rungguahan lah diagiahan. Buliah dak? Batua. Pinjam barang urang dulu, baru Dak sah merungguhkan atau menggadaikan dengan barang yang supaya akan meminjam seorang akan dia barang. Tidak pula dengan harga barang yang membeli seseorang akan dia barang. Dak sah lo. Nyo kan dibali baru. Barang ko ka dibali baru. Kan alun tangan awak tu. Pambayia barang nan dibali tu utang. Awak rungguahan sesuatu. Ha, ndak buliah tu. Jadi, awak bautang sajuta. Ka bautang tu, awak ka bautang sajuta. Dirungguahanlah barang awak. Ndak buliah tu. Atau awak mambali sesuatu, akan mambali, awak akan mambali sesuatu. Awak tanyokan, ko bara haragonyo? Sajuta. Ka dibali baru. Dijadikan dirungguahan sakali barang awak. Kan alun jadi bali lai tu. Bali ko utang lo ko. Awak ka mambali. Tapi bautang. Dirungguahan sesuatu kapado urang nan manjua. Manjua. Iyo doh. Kan alun dibali ni. Alun di hak awak lai. Kalau lah hak awak, buliah mah, buliah. Ayo, kalau lah dibali, lah ado akad, kan hak awak tu. Bautang awak. Buliah dirungguahan tu. Bagi utang tu, iyo. Iyo. Urang marungguahan sertifikat, contoh. Ayo. Sebab karena rungguahan itu kan kepercayaan hak, mempercayakan hak. Nak percayo urang manyumbangkan pitih ka awak, awak rungguahan. Maka tidak didahulukanlah kepercayaan itu atas hak. Awak alun leh. Alun hak leh. Alun hak awak leh. Alun utang awak leh. Inilah dirungguahan. Tu pun leh. Bandingnyo sama dengan syahadat. Urang alun parkaro dek. Indak. Awak lah mangamukokan diri jadi saksi. Tapi ya. Bato parkaro urang dulu baru awak jadi saksi. Dan dari demikian masuk pada utang dengan harus itu memelihara musannif dengan katanya musannif sabitan. Jadi, keadaan barang yang dirungguahan itu utang yang tetap. Kini alun tetap utang leh. Barang alun dibali leh. Barang alun dipinjam leh. Kini lah dirungguahan. Kan ndak tetap utang ka awak tu doh. Memelihara musannif dengan katanya musannif sabitan. Alun tetap utang. Walau qala, jikalau sekiranya berkata seseorang, "Aqradtuka hazihid darahim," aku pinjamkan kepada engkau ini uang perak, dan marungguhkan aku dengan sebab pinjaman tadi akan budak engkau. Ya. Awak manyalang ka urang, pi budak urang tu lo rungguahan. Indak. Jadi, jikalau berkata seseorang, mengqirad, memperutangkan aku akan engkau akan dirham, dan merungguahkan aku dengan dirham itu akan budak engkau. Kemudian berkata orang, meminjam aku dan merungguahkan aku. Atau berkata dia, menjual aku akan engkau akan ini dengan sekian, dan menjadikan rungguahan aku akan kain dengan dia. Kemudian berkata orang, aku beli dan merungguahkan aku. Sah rungguahan itu menurut pendapat yang asah. Jadi, hanya aku pinjamkan barang ka engkau, uang. Gitu. Dan manarima rungguahan aku dengan dia akan budak engkau. Den salangkan pitih ka engkau sajuta. Angkau rungguahan kapado aku budak engkau. Sah dia? Sah tu. Kalau berkata seseorang, meminjamkan aku akan engkau akan ini dirham, dan menerima rungguahan aku dengan sebab utang itu akan budak engkau. Kemudian berkata seseorang nan maminjam tu, meminjam aku dan marungguahkan aku akan budak. Sah. Atau berkata dia, menjual aku akan engkau akan budak dengan sekian. Menjual budak aku akan engkau sekian. Dan menerima rungguahan aku akan kain. Marungguahan, makain jadi rungguahan. Kemudian berkata dia orang, aku beli. Aku beli, apa tadi? Kain, ya. Membeli aku dan marungguahkan aku. Aku beli kain dan aku rungguahkan budak. Kan bautang beli kain tu? Ha, itu sah rungguahan pada pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, tidak sah rungguahan. Karena terdahulu salah satu dua pihak di atas tetap utang. Nah, alun utang. Yo kan mambali, kan mambali, lalu kan marungguah, kan manjua baru. Alun tetap utang tadi. Sebablah yang pertama, diampunilah demikian. Karena hajat percaya. Jadi dahulu wak mangecek rungguahan. Kalau engkau memperutangkan uang engkau kepadaku, maka aku rungguhkan budakku. Sabantuanyo, aku jua, aku pinjamkan barang ka engkau, itu engkau rungguahkan budakku. Itu sabantuanyo. Kini didahulukan kudian, aku rungguahkan budakku ka engkau, dan aku pinjam barang engkau. Baa tu kalau macam itu? Sah. Ha, baa tu? Sah, ya. Dan tidak sah rungguahan dengan cicilan kitab. Budak mukatab. Budak mukatab, budak yang ditaliakkan mardekanyo jo uang. Kalau angkau bisa manebusi diri angkau sabanyak 2 juta, maka angkau mardeka, indak ka budak. Tu budak mukatab tu. Kini ado rungguahan dengan cicilan. Nujum tu cicilan, cicilan kitabat. Karena rungguahan untuk dipercayai. Dan orang yang dimukatabkan tadi dengan jalan dari menggugurkan ansuran tadi, kapan menghendaki dia. Bisa sajo nyo guguran cicilan tadi. Kalau budak si mukatab, kan bajanji nyo mencicil barang 2 juta atau 10 juta cicilnyo. Kini untuk cicilan itu dirungguahan budak. Ndak buliah tu. Sebab itu, karena mungkin budak ko indak memenuhi cicilannyo. Bisa digugurkan cicilan itu. Mata sya'a, bila menghendaki dia. Jadi maka tidak ada makna untuk kepercayaannya hutang tadi. Tidak bisa di rungguahan itu menjadi kepercayaan inyo bautang. Sebab kan lah menggugurkan cicilan. Dan tidak sah rungguahan dengan menjadikan upah sebelum selesai dari kerja. Kini abah karajo sabulan. Bara upah sabulan? Latak 1 juta atau 10 juta. Tapi alun bak tarimo upah tu lai. Buliah ko urang nan maupah tu maagiah rungguahan? Buliah. Tidak sah rungguahan dengan menjadikan upah. Ja'alah tu upah tu, dengan menjadikan upah sebelum selesai. Lah salasai karajo, baru diagiah upah. Akhirnyo upah ko bautang lo. Mangko dirungguahkanlah sesuatu. Dan tidak sah rungguahan dengan menjadikan upah sebelum selesai dari bekerja, sekalipun dari bekerja, sekalipun jika telah masuk dia orang pada kerja. Nan karajo lah dimuloi ko. Iyo. Upah alun diberi lai. Mangko dirungguahkan sesuatu. Apa contohnyo? Awak diupah urang karajo sabulan. Bara upah sabulan? Lataklah kok 10 juta. Nan upah tu alun dibayia lai. Karano karajo alun salasai sabulan. Jadi, nak pacayo si pakarajo ko, dirungguahkannyo barang. Ko alah ko dirungguahnyo. Iyo. Nak pacayo urang manarimo upah ko, dirungguahkan oleh urang nan maupah. Itu dak buliah. Baa dak buliah? Karajo alun salasai lai. Tapi lah salasai karajo sabulan. Kan itu doh. Kabatulan urang nan maupah ko dijanjiannyo upah. Nak pacayo lo urang manarimo upah, diagiahan rungguahan oleh urang nan mambali upah. Susah. Karena bagi kedua-duanya adalah mempasahkan upah. Di urang nan marungguahan, jo urang nan manarimo rungguahan bisa sajo mampasahkan upah. Di maka gugurlah dengan demikian pasah, apa yang gugur? Upah. Nyo lah dijanjikan untuak bakarajo. Kemudian dibatalkan, diturunkan dari karajo. Tantu tak jadi upah doh. Di maka gugurlah dengan mampasahkan ja'alah tadi, ja'lu upah. Sekalipun wajib oleh orang yang menjadikan upah dengan mampasahkan upah satunya. Apa yang wajib? Upah misil kerja. Jadi, karajo janji sabulan. Kironyo alun sabulan ni diparantikannyo bakarajo. Ah, wajiblah upah. Misal, bara misal, bara nyo bakarajo? Kiro 10 hari nyo bakarajo. Ah, bara karajo urang, gaji urang sahari? Adalah 100 gajinyo sahari. Nyo 10 hari bakarajo. Bara nyo magiah? Sajuta. Ah, sajuta. Dan dari dua masalah itu mamalihara musannif dengan katanya laziman. Nyo lazim. Kini ko ndak, kalau buliah dipasahkan, kan ndak pasti nyo, kan ndak lazim. Jadi, kait jadi keadaan utang tetap, keadaan marhum tetap lagi lazim, pasti. Ko ndak pasti nyo. Walaupun diupah urang bakarajo sabulan, alun pasti ka dikarajonyo sabulan tu lai. Mungkin 10 hari nyo baranti. Dikata orang haruslah rungguhan sesudah masuk pada bekerja. Kini awak lah bakarajo. Contohnyo, karajo sabulan, upahnyo sakian. Kini lah masuak karajo. Kalau lah masuak karajo, buliah urang nan mampakarajokan awak tu marungguahkan sasuatu. Supayo nak picayo urang bakarajo. Karena dikata orang haruslah rungguhan sesudah masuk pada kerja, karena sampai urusan padanya kerja sehingga lazim. Karena berhenti pekerjaan pada bekerja karena lazim. Jadi maknanyo, kalau lah masuak awak bakarajo, itulah pasti dek awak tu. Lah pasti baliak, buliah urang nan mampakarajokan awak manjadikan rungguhan. Dan sah pula rungguhan sesudah selesai dari kerja qat'an. Itu ndak ado khilaf. Lah sudah bakarajo sabulan, bara upahnyo sabulan? 10 juta. Kironyo bautang urang nan maupah tadi. Ha, dek bautangnyo urang maupah, dirungguahnyo ko A-nyo. Ha, tu buliah dio. Karena lazim upah dengan demikian. Dan wa yajuzur rahnu bisamani, dan boleh merungguhkan dengan harga pada masa khiyar. Masa khiyar, kalau awak jua bali, maso khiyar salagi ado di tampek akad. Atau salamo 3 hari. Jadi kini ko harus merungguhkan dengan saman pada masa khiyar. Karena masa khiyar itu membawa kepada wajib. Dan yang asal pada meletakkannya khiyar lazim dengan bersalahan menjadikan upah. Jadi, kalau upah cako, dirungguahan dek upah, itu khilaf. Tetapi kalau saman, boleh rungguahan dengan saman. Saman di mana? Di masa khiyar. Bara harago barang tu. Itu nan dirungguahan. Di maso khiyar. Maso khiyar, samaso awak masih barado di majlis akad. Dan zahir, sebenarnya zahir, bahwa kalam sakira-kira berkata kita, milik si pembeli, ya, akan barang yang dijual. Di barang yang dijual itu sudah menjadi milik si pembeli, supaya memiliki si penjual akan harga. Diharap barang tu lah milik si pembeli, mako uang si pembeli tu lah milik si penjual. Suatu barang yang mengisyaratkan kepada barang oleh imam. Tu mako dari itu, Kalau harago ko lah miliak, pitih ko lah miliak si panjua, ha, kabatulan si pambali bautang ka si panjua, ha, dirungguahkannyo sasuatu. Nak pacayo si panjua? Wala syakka, dan tidak ragu lagi, bahwa tidak dijuallah barang yang dirungguahkan pada saman sebelum berlalu masa khiyar. Jadi, setelah habis maso khiyar, khiyar ko di masyarakat, atau khiyar ko salamo 3 hari, atau khiyar ko salamo sapakan, khiyar ko bari piliah, ka dijadikan akad atau ndak dijadikan akad, tu khiyar ko. Tidak dijual, tidak dijual barang yang dirungguahkan pada saman sebelum berlalu masa khiyar. Lah abih maso khiyar beko, ndak tabayia juo nyo utang doh, baru dijua. Dia masuklah masalah ini pada kata pengarang tadi, laziman, dengan harus. Tidaklah perbedaan pada lazim antara barang yang tetap, seperti utang qirad dan harga mabi' yang barang yang jual yang sudah diterima, dan yang tidak tetap, seperti harga mabi' sebelum mengqabadnya mabi'. Jadi, kalau awak jua bali, sebelum serah tarimo, alun miliak awak tu. Nah, di situ baa? Buliah. Baik antaro yang tetap dan antaro yang tak tetap, buliah rungguahan. Kini ko awak lah jua bali. Jua sakian, bali sakian. Tapi pitih bautang dek. Tapi barang tu alun diserah lai. Ha, tu sudah kuat. Buliah awak marungguahan sinan? Ha, kok dak tabayia den biko utang, ko den dirungguahan barang. Buliah. Atau lah tetap, lah ditarimonyo. Awak jua sasuatu kapado urang, lah tibo tarimo. Di urang tu bautangnyo ka awak. Ha, dirungguahannyo sasuatu. Kalau utang ko ndak tabayia nanti, ha, jua sasuatu ko pambayia utang. Apo di sinan tu? Buliah. Dan upah sebelum menyempurnakan manfaat. Buliah juo. Contohnyo, diupah urang awak sabulan, tapi ndak salasai lah doh. Ah, buliah juo marungguah. Dan sahlah marungguahkan dengan manfaat yang dituntut hak dengan manyewakan pengakuan. Jadi, awak bautang ka urang. Rungguahannyo maunyi rumah. Ka rumah tu, maunyi rumah. Salagi utang alun dibayia, tetap tingga di rumah. Buliah macam itu? Buliah. Itu namonyo sah rungguahan dengan manfaat yang dituntut hak dengan ijarah, dengan pengakuan. Ini disewakan. Disewakan rumah awak ka urang. Ah, itu kaganti. Ah, itu apo? Ah, disuruah urang maunyi rumah awak, itu kaganti rumah. Dan dijuallah. Jadi, sah rungguahan dengan manfaat yang dituntut hak, dengan sewa, dengan upah pengakuan. Upah ndak dibayia lah doh. Dan dijuallah barang yang disungguahkan tadi seketika hajat. Ha, bialah ado hajat awak, lah sampai waktunyo utang ndak dibayia juo, ha, buliah dijua barang yang dirungguahan tadi. Dan hasillah manfaat dari harganya. Dari harga baru, dari harganya barang yang dirungguahan. Dan tidak sah rungguahan dengan manfaat pada mempersewakan benda. Oh, betul. Pada ijarah ain. Kini ko awak pasewakan rumah awak ka urang. Jadi, urang nan maanyia tu ndak langsuang diagiahnyo doh. Ah, baa, dirungguahkannyo sasuatu. Karano sewa rumah ndak lagi nah doh. Wak pasewoan rumah, ndak ado butangnyo. Ah, dirungguahnyo sasuatu. Bilo lah sampai beko, kok sabulan namonyo rumah, lah sampai sabulan, ndak lagi nyo sewa tu doh, ah, dijuanyo barang nan dirungguah tu. Urang punyo rumah. Bis. Tambih, ah, sagitu lah. Jadi sah jiko dijual, yo? Sah. Kalau lah sampai utang, lah. Sah. Nah, contohnyo, dirungguahnyo Honda ka awak, nyo bautang ka awak janji bara satahun. Kiro satahun, dak tabayianyo doh. Ah, awak jua Honda. Bara tajua? Ambiak pitih sakadar pitih awak nan pinjamnyo. Kalau pinjam 10 juta, tajua Honda 5 juta, 15 juta. Agiah 5 juta. Gitu. Taranak kan yo nunggah tu buliah, yo? Hah? Taranak tu nunggah. Buliah. Kabau kan buliah. Contohnyo salangnyo pitih urang 10 juta urang. Dirungguahnyo kabau, cik. Dirungguah. Jadi taranak tu nyo yang Awak juo. Awak juo. Rungguahan tu sabagai kaparcayaan. Awak juo. Wak rungguah rumah awak juo, di rumah. Ah, tu bedanyo gadai nagari awak. Kalau gadai nagari awak, salang pitih urang, dirungguahan sawah. Iyo. Sawah tu nyo ambiak manfaat. Iyo. Ah, tu riba. Riba. Jadi kalau gadai agamo ndak. Salang pitih urang, dirungguahan sawah awak. Sawah awak nyo ambiak. Biko janji, bilo utang biko ndak tabayia, tibo janjinyo, berhak nyo manjua sawah awak. Yo ndak? Diambiaknyo pitih sarago nan dipinjam, nan dipinjam. Urang nan narimo gadai. Iyo. Berarti sawah awak jo awak jo baliak. Iyo. Sawah jo. Ah. Bara awak bautang lamonyo satahun. Lah. Ah, digadaikan rumah awak. Namonyo rumah awak, awak juo. Biko lah sampai satahun, indak tabayia doh utang, berhak nyo manjua rumah awak. Yo ndak? Tapi kalau gadai langsuang model tu baru ya, diagiah no misalnyo ciek rupiah. Ah, diambiak do pitih awak, ah, dianu no sawah awak. Awak agiah sawah ka no, awak ambiak pitih no. Iyo. Kalau model tu. Sawah awak tu nyo ambiak. Sawah awak, iyo, ka nyo ambiak pitih di awak. Ah, itu nan riba. Tu ndak. Gadai di awak tu gitu. Iyo, gadai nagari awak. Gadai nagari tu kan macam itu. Iyo. Riba. Jadi, kalau urang gadai tu macam apa, masang akad tu dek lah tajadi. Banyak. Iyo. Model nagari awak model itu. Sampai riba tu sampai kateh. Iyo. Alah samo asia sawahnyo tu jo pitih awak nan pinjam tu. Lah balabiah mungkin. Alah balabiah, agiah saminyo lai. Nah, nan labiahnyo minta maaf. Anu lah baca hitung tak dulu, baru baca. Hah? Anu lah baca hitung tak dulu asia ni. Iyo, pesto lah. Bara satahun sampai padi ko. 10 sumpik contohnyo. Iyo. Alah bara tahun nak ambiak sawah tu? Tapi saya ada hitung tu. Lah 10 tahun lah tu lah. Iyo kan pitih wak nan dipakai no tu kan lah diambiak no lo ka modal tu ndak, Buya? Iyo, iyolah. Kan iyolah, diambiak lo ka modal pitih dah pakai. Tapi ya bakat jo tu riba. Oh. Kini ko dipinjamnyo pitih wak bara 5 rupiah. Meh. Iyo. Dan inyo rungguahkan sawah tu ka awak. Tapi asia tu awak, dek nyo ro. Ha, asia tu riba. Nagari awak lah model tu, saudara. Di balik nagari tu lah saya tu, ah. Kalau samo pitih wak, asia jo pitih awak nan di, nyo, agiah lah samo. Nah, lanjut tiba sampai ka anak cucu. Ha? Itulah. Jadi kalau gadai ko, Iyo. bialah disurek sen gadai, akadnyo jua bali. Jua kan terus kian bali. Akadnyo jua bali. Iyo kan, urang dulu kan macam itu. Iyo. Akadnyo doh. Ndak. Dia bodoh apa? Ah, iyo, diakad kan? Ah, iyo. Lah lapeh urang tuo tu dari riba. Ah, iyo. Kalau nak misalnya terlampau kan makan riba. Ah, itu terserah kalian lah tu. Jadi, dah pegang gadai lah salasai, Buya. Iko, Buya. Banyak piti di bank nampak dek awak, tadanga dek awak, awak caliak, awak nunjuak indak, sabagai indak. Keluarga awak tu nampak dek awak di bank tu banyak, oh, piti, oh, anu, babungo di bank. Nampak, anu, Yo, riba tu. Riba, baik. Bungo. 300 rupiah tu, di anu, sisa gadai. Sisa gadai. Iyo urang punyo sawah ko nan pernah. Diagiah nan lah surek nan lapang maliak. Tambah. Kan buliah tu. Kisah-kisah gadai tu lah. Dijual, dibali, ya, nah. Iyo, kalau kisah-kisah gadai tak buliah. Iyo lah milik urang. Iyo, dibayia lah pitih urang juo. Iyo urang punyo sawah dan lain-lain. Nan mangadai ka awak tu, diagiah nan 300 rupiah, kian lansuang tu, diagiah nan surek nan 800 rupiah ka awak. Iyo, walaupun macam itu, sureknyo, asinyo kan dapek awak. Iyo. Iyo, kan, kan lah akad. Iyo, alah, akad, akad dia bali. Akad dia bali, akad dia bali. Kalau akad dia bali, dah ada. Iyo, akad dia bali, dah, nambah sanak. Jadi akad tu, Buya, samo jo nan tatulih, buliah babeda. Di tatulih no, ndak jua bali. Agamo maitung akad ndak tulisan. Oh, tulisan. Oh, di akad tu, Bang. Di akad, akad. Tiok. Urang gadai ko payah bana. Ndak buliah. Iyo, ndak buliah tu mah. Malah ndak tahu ko pernah lagi, ya. Malah talampau, baliak lah. Baliak tu, pangah kali tu, macam ni. Urang macam ni. Ado ndak tahu lo. Sadangkan urang tu mati mah. Urang anu tu mati. Kalau, Buya, kalau sudah diakad itu, Buya, bilo manjapuik baliak, anu, ucapan, Buya. Bali, bali. Jua bali. Bali saratus kan. Tapi jan diakad kan, jan jua sawah den ka kau kini, tibo den bali dia, eh. Untuak akad no, ya. Ya, untuak akad no. Tapi kan misalnyo di gadai no sawah no 2 rupiah. Misal biko kan lah diakad no maso jua, jua. Biko no, biko magiah ka awak 5 kecek no rupiah. Ditabuih sajo 5 rupiah. Oke. Itu salah kena manjua. Itu manjua bali. Padahal lagi jua dah kau. Oh. Berarti yang pagang gadai ko ndak, ya. Ndak buliah. Pagang gadai nan caro awak kini, wah. Ndak buliah. Iyolah. Kalau model itu tu, Bang, ya. Pinjam duit 1 rupiah, pakai sawah den, Pak. Itulah sah, sah. Oh, pakai. Itu dari bank. Itu dari bank, itu nan pajak gadai. Ndak, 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 ndak pagang gadai, baco anak dia. Nan jaleh jua bali, kalau anu jua bali gitu. Buya, kalau awak diupah urang tu, Bu, ya, misalnyo diupah sabulan. Nan sabulan tu ado nan awak ndak bakarajo. Jadi upah nan diagiah no tu baa jawabnyo? Yo, kadang awak ndak bakarajo lah dibuliah no lo ndak bakarajo. Mari tu, upah ko malakik salasai karajo. Ya, sabulan. Kalau sabulan kira-kira lah tu, 5 hari. Iya. Iya ndak? Jadi, contohnyo, bara karajo awak salamo sabulan diupah. Iya. Malakik sudah diupah. Bara malakik sudah. Itu tagantuang ka urang pakarajo. Iyo, saroman kami, Buya, contoh diupah sabulan. Jadi, mungkin dalam sabulan tu ado dak karajo agak 3 hari, 4 hari. Jadi, baa nan upah nan guru, dak? Ini contoh tu guru. Guru ko bara jamnyo? Kironyo dalam saminggu jamnyo 10 jam. Contohnyo, yo. Kironyo indak dilaksanakan 10 jam tu. Jan digaji jo 10 jam. Kalau ditarimo jo gaji 10 jam, korupsi baru. Bara karajo awak sakitu tarimo gaji, ya. Ayo. Iyo, dah lah digaji. Ini lah, contohnyo. Guru jamnyo 45 minik sajam. Sajam. Sajam palajaran 45 minik. Iyo harus 45 minik. Kironyo masuaknyo guru ko talat 10 minik. Iyo ndak? Nan 10 minik itu ndak lah jo pitih tu. Kan diganti jo baliak, Buya. Dibayia, Pak. Dibayia jamnyo, Buya. Heeh. Wah, talat cako, tambah buek jam lain. Diganti jamnyo di lua jam itu. Oh, betul. Ah, tu. Diganti jamnyo dari lain. Ado. Kalau cukuik je tu. Nah, iyo, cukuik je tu, ndak ado. Contohnyo, awak maaja kini ko, sahari ko, dia 4 jam. Kini awak laksanakan 2 jam. Ah, bisuak awak borong. Ganti, ganti macam tu. Bisuak laki-laki. Ah, guru situ banyak kanai. Ndak jalan tu, Jan. Kalau sangajo dilalai, anu, Buya, itu baru. Masuak jam 8, ah, masuaknyo jam 9. Lalai, no. Angka tigo, untuak angka duo. Masuak guru jam 1 malam. Dua, dua, jam. Masuak satangah jam, dua, dua. Tuan, tekong, tekong. Iyolah. Kironyo nyo masuak jam 8 kurang. Kan 15 minik tu, korupsinyo. Ndak halalnyo gajinyo 15 minik tu. Ah, tu dak sampai kian barang-barang tu. Yo, suruah mano lah, Buya, libur yo. Libur sabulan kan, samantaro kini urang libur. Iyo, gaji 5 jam. Kalau lah libur lah peraturan tu. Oh. Lah peraturan libur. Lah diizin. Ha, izin. Kalau lah peraturan macam tu ndak masalah doh. Kok kali libur nan tak berperaturan? Iyo. Ah, kecek tigo. Tasawuf.